Ano nga kami karon nga tapong-tapong sa birthday sa Lola nga kusgan Lord ang daghan pa adlaw nga ay mga birthdays nga abot sa iya o tagay siya og anang strong, healthy, and Lord, please guide us and protect us. And Lord, please, unta sa mga pagkaon ko prepare, nakatagong katiskay sa panglawas. And Lord, salamat sa tanan. Kaya mo i-tatagin mo. In Jesus' name we pray. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ay, namasang music! Na, oy! Did you bring your friend?